¡Vamos, Harry, con todo, amigo, vamos! ¡Vamos, Harry, vamos, vamos, mijo, duro! ¡Vamos, vamos, vamos! ¡Bravo, bravo, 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 bravo! ¡Así es, así es! ¡Vamos, Harry, más potencia, más potencia! Vamos, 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 Harry. Vamos, Harry. Vamos, Harry, no lo pienses, duro. Duro, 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 duro. Vale, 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 vale. Vamos, Mauricio. Me quedé sin batería. Duro, duro. Bien, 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 bien. Lucho, Lucho, cuando quiera, Lucho. Vale, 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 Luchito. Tiene otra oportunidad. Vamos, que tiene otra oportunidad. Sí, Luchito, para un niño. Vamos, Luchito. Vamos, Luchito. Estoy totalmente convencido que el verdadero desafío es el que podemos vivir al lado de las personas con las que uno comparte día a día. Estoy muy agradecido con las personas que realmente nos acompañaron de corazón en este desafío. Creo que fue una de las mejores aventuras que pude haber vivido en mi vida y yo creo que ellos también lo sintieron así. Especialmente con Mauricio Chavarro, con Harrison Molano, con Lucho, con Apolonio y con Steven Flores. Hoy solo quería decirles que estoy demasiado agradecido con todos ellos por hacer parte del equipo del Desafío Guerreros 2016. Gracias a ellos he vivido y vivimos una de las mejores aventuras. Compartimos, reímos, lloramos y la pasamos súper, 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 yo creo que es súper bacano este desafío. También pues igualmente agradecido con Dios, con mi familia, con mis hijos, con mis amigos, con todas las personas que me han apoyado y me han apoyado en esta locura. Creo que esto es una locura, pero una experiencia inolvidable. Nada, únicamente me queda decirles, decirles que les agradezco en el alma infinitamente por la compañía, por estos momentos tan inolvidables y sobre todo por estar siempre ahí. En cada locura que se me ocurre, estar siempre ahí. En cada momento que se me ocurre, estar siempre ahí.